Diyos marhain hapon po sa indo mga tugang, load po ang gabo sa pagpamiibigan Horacio Emperata. Sa ngaran ka na asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga nangangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautoban sa imong kabuotan at tamanan ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mga salanggibo asin ngunyan, na mamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abos sa asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglilawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa imong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samang mga namomotan, asin ang mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin ang mga matinabang na parasurog kan kapwa nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibiyo mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibiyo mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibiyo mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibiyo mo kami. Sa ngaran ka na asin ka na aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Tuko po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po ikadomingo sa ika-14 semana sa ordinaryong panahon. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, asin awitan niya to nawit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, hasinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Ika-14 Domingo sa laog kan ordinaryong panahon, sa Ebanghelyo po ngunya na Domingo, madadangog ta si Jesus na pigsusubol an sa iyang disipulos bilang mga misyonero. Kita man po, iniimbitaran niya na magduman sa mga lugar kung saan nagkakaipukan sa iyang katuninongan. Punan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, kang nagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, sa gabos ng Heles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Nagsisa nagkakatulungan sa mga taong nakahayang Inumaw-miga, inurupyaw-miga, sinasambari-miga, pinapamuraway-miga, pinapasalamatan-miga. Puritan, lapu-lapong pamurawayan, katurangan na Diyos, Solenganino, Diyos Ama, Panginoon, natin mong Jesucristo. Pagkurangan na Diyos, Solero kan Diyos, aming kanawa. Ikala nagpaparang at mga kasalan at hinaman, pakirami kami. Ikala nagpaparang at mga kasalan at hinaman, pakuhan sa buong nakamaherang. Ikaw na nagtutukaw sa tuong anamang, pakirami kami. Dahil kasalanan ay kasalaan pamurahan, ikasalalong kalangan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan ka pakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban, sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas sa kauripnanin kasaklan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sinasadol ni Propeta Isaías ang mga maimbod na maging magaya-gaya kaiba kan Jerusalem, na ilinadladawan ang syudad bilang sarong ina ang nagaataman asin nagtataonin karangahan asin ang ambodan siya. Ang imahen an na ini nagsisimbolo ka na momoto na pag-ataman nin Diyos asin kan panuga nin pagbabalik asin katoninongan para sa iyang banwaan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías, nagsabi ang kagurangnan, mag-ugma kamo kaiba kan Jerusalem, mag-ugma kamo para sa iya. Kamo gabos na namumuot sa syudad na ini, mag-ugma kamo ngunyan kaiba niya. Kamo gabos na nagmundo para sa iya, papakinabangan nindo ang sa iyang kauswagan, siring sa sarong aki na daghanin sa iyang ina. Nagsasabi ang kagurangnan, dadarahan ko kamo ni nagdadanay na kauswagan, magbubulos pasiring sa indo ang kayamanan kan mga nasyon siring sa sarong salog na dai nagmamara. Makakaagid kamo sa sarong aki na pinapasuso kan sa iyang ina, sa sarong aki na kinikilik kan sa iyang ina asin namumutan. Rarangahon ko kamo sa Jerusalem, siring kan pagranga nindo sa nin sarong ina sa iyang aki. Kung mahiling na nindo na nangyayari ini, mauugma kamo, ini ang magpapakusog asin magpapataba sa indo. Dangan maaaraman nindo na ako ang kagurangnan asin nagtatabang sa mga nagkukuyog sako. Tatagamon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa Diyos.
Ang bilog na daga ang ugmang mag-awit sa Dios. Umawon nindo ang Diyos na kinurahaw nin kaugmahan, kamo gabos na banwaan, mag-awit kamo sa kamurawayan nin sa iyang ngaran, tawan siya nin mamurawayon na pag-umaw, sabihan nindo ang Diyos, makangangalas ang sa imong ginibuhan. Ang bilog na daga ang ugmang mag-awit sa Dios. Ang bilog na daga nagsasamba sa imo, nag-aawit sa imo nin mga pag-umaw, nag-aawit nin mga pag-umaw sa imo ngaran. Madya asin hilinga ang ginibo nin Diyos, ang makangangalas niyang mga gibo sa tahaw nin katawohan. Ang bilog na daga ang ugmang mag-awit sa Dios. Ginibo niyang mamarang daga ang dagat, naglalakaw na inibong ang salog kan sa kong mga ginikanan. Nag-ugma kita duman, hulikan ginibo niya. Nagahadi siya, hulikan sa iyang kusog, sagod lamang asin ang gabos na nasyon sa iyang binabantayan. Dai magpaabaw-abaw ang mga masumbikal. Ang bilog na daga ang ugmang mag-awit sa Dios. Madya asin pagdangog kamo gabos na may pagkatakot sa Diyos, asin sasabihan ko kamo kan ginibo niya sako. Pag umawon ang Diyos, hulita dai niya isinikwal ang sakong pagngayo-ngayo o hinali ang danay niyang pagkamuot sako. Ang bilog na daga ang ugmang mag-awit sa Dios. Pinagtauan doon ni San Pablo na ang tunay na pag-orgulyo yaon sa nasa krus ni Kristo. Pinagtutukdo niya ang mga panluwas na ritual na kinugalian ng mga Hudyo, mayonin halaga kumpara sa pagiging sarong bagong linalang kay Kristo, na tinatauan halaga ang panlaog na pagbago imbis na panluwas na pag-utob, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Mga tugang alagad para sako, ani pag-uurgulyo ko sana iyo ang krus ni Hesukristo na satong kagurangnan. Hulita sa paagikan sa iyang krus, an kinaban gadana para sako. Ako man gadana para sa kinaban. Mayonin kalaenan kun an sarong tawo serkumsisyonado man o bako, an mahalaga iyo ang pagiging bagong nilalang. Ang katuninongan sa kapagkaherak nin Diyos, mapasagabos, na nag-uutob kaining pagsusundon. Sa sainda asin sa bilog na banwaan nin Diyos, puon ngunyan dai na ako pagribuko nin si Isay man. Hulitaan mga pinilaan sa hawa ko, nagpapatotoo na uripon ako ni Jesus. Ang biyaya ni Hesukristo na sa tong kagurangnan, mapasaindo gabos, mga tugang. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos kaini, 70 may duwa pang mga disipulos, pinili kan kagurangnan, asin pinainot, duwa-duwa, sa gabos na banwa asin baryo na sa iyang padudumanan. Asin nagsabi sa inda, an aanihon kadakul, alagadan paraani kadikit. Kaya hagado nindo sa kagsadiri na magpadaranin mga paraani sa aanihon. Lakaw, sinusugo ko kamo bilang karnero sa tahaw nin mga lobo. Dai magdara nin bulsa, ni supot, ni sandalyas. Dai maguntok sa pagtaong galang sa kiisay man sa dalan. Paglaog sa harong, ini ang sabihon nindo.
mapasaharong na ini an katuninongan. Kunduman igwanin tawong matuninong, mapapasaiya an katuninongan na sa indong minamaot. Alagad kundai, mabalik sa induman sana an katuninongan. Magpawalag kamo sa harong na iyan, kakanon asin inumon kun ano an yaon, huli ta nagpapatandan, an nagpapatandan maninigong tandanan. Dai magpaburobalyo nin harong, kun kamo maglaog sa sarong banwa asin marahay an pag-ako sa indo, kakanon kun ano an ipakakan sa indo. Bulungon an mga naghihilang, asin sabihon nindo, harani na sa indo an kahadean kan Dios. Kun paglaog nindo sa sarong banwa, dai kamo akoon, lumuwas kamo sa tinampo asin sabihon nindo, sagkod an alpog sa samuyang bangabitis, samuyang pinapalpag para sa indo. Minsan siring, dapat nindong maaraman na haranina an kahadean nin Diyos. Totoong sinasabihan ko kamo, an aldaw na iyan urog na magian para sa Sodoma, ki para sa banwang iyan. An 70 may duwa nagpuli na maugma asin nagsabi, kagurangnan, sagkod an mga demonyo nagpapasakop sa mo, huli kan sa imong ngaran. Sinimbag sinda ni Jesus, nahiling ko si Satanas nahulog hali sa itaas, siring sa kikilat. Hil nga, tinakwan ko kamunin kapangyarihan sa pagbantay sa mga halas, mga umang asin mga bilog na hukbo kan kaiwal. Dainin anuman na makakataonin karatan sa indo. Alagad, daigayon nindong ipag-ugma na an espiritu nagpapasakop sa indo. Ipag-ugma nindo na an sa indong ngaran na susurat sa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Maugma po ngunyan na hapon para sa children's ministry as in youth ministry kan sa tuyang parokya dahil for the first time, magkaibahan po sinda dyan sa itaas. For the first time, our children and our youth are singing together in choir. Puun po ngunyan, every Sunday and 1:45 p.m. Mass will be Mass with children and the youth. Kaya bako na lang po ining para sa mga aki, yaonan sa tuyang mga kuya sa kaate na iyoan maataman sa sainda. Our intention, our desire is that our young people will be mentors. Mga ate sa kuya na nagtutukdo sa mga aki na yaon digdi. Kaya salamat po dahil collaboration po ini pagtarabangan nin manlain-lain na ministries. Ang sa tuyang mga lector, ang sa tuyang choir na mga adult na iyon nagtatabang sa inda, ang Daughters of St. Jude na yaon pirmi sa pag-antabay, asin may naglalaog po sa tuya, ang Couples for Christ sa indang ministry na Kids for Christ, na iyo po ang mataon information, pagkatapos po kan misa, matiripon po yan sindadig di sa tuyang parish hall. These things are important because in the church we are striving to make spaces for everyone, including our young, including our children. Salamat po sa indo, mga magurang na naghihinguwang bitbiton ang mga aki pasiring sa simbahan. Digdi kita nagtatanom nin pisog nin pagtubod. Tanda ko kan kami po mga saradit pa, pinipirit kami kan samuyang mga magurang na magpasimbahan. Dawa habo mi, sagkod sa natuod, nakanood na magkusa na magpasimbahan. So that every Sunday, maski kan burulag na kami sa magurang, naghihinguwa na makapagsimba. Mala, dawa yaon sa ibang nasyon ang mga tugang ko, lektor man giraray duman, Couples for Christ man giraray, ang saro nindang aki nagpadi. Because we believe that these seeds that we plant, they bear fruit. Pero sa katotohan po, bako sa gabus na beses, ang mga inaagdatang magpasimbahan, madaling mapatugot. Ano po? Sigurado ako, igwa ka mo mga kaiba sa harong na inaagda ko taan nindongon niya na sumabay, pero habong magsabay. Tibaad ka ito, pirmisindang parasimba,
pero ngunyan, they now make excuses and don't want to come to Mass. Aram nindo, manlain-lain po ang rason kung nga ta may mga tugang kitang nagliliban sa Santa Misa. Saro na dyan, nalugadan sinda kan simbahan. Some of them may have been hurt, nataraman kan padi, nalugadan kan mga naglilingkod sa simbahan, and they don't want to come to Mass anymore. Igwa sa inda na ang pagmati ninda ining pigigibutadoro Domingo, boring, mapagalon, hindi na sana ako sa harong, maray padigdi, makapahingalo. But for most of our brothers and sisters who don't want to come to Mass, their reason is simple. Busy po kami, Father. Dakulon po kaming ibang aatupagon. Our attention is elsewhere, and we'd rather spend our time in these things rather than come to Mass. Pero kamo, kita na naghihinguwang pirming magpasimbahan, we somehow feel this invitation from the Lord to keep on asking them, Marina, join us. Kita man namamatian ta na pigsusugok kita on mission, siring na ining 72 disciples in the gospel were sent by Jesus to go to faraway towns and villages. Kita man po kung minsan arog kaya ng pagmati ta, we feel that the Lord sends us to our families, our workplaces, our schools, our communities, to invite people. Kaya lang, kung minsan dawa iniimbitaran ta sindang sumabay, habo nindang sumabay, and we ask, ano pa daw ang kulang sa ginigibo ko? Nata daw ta habong mag-iba kan sa kuyang agom, an sa kuyang mga aki. Nata daw ta sa pamilya mi garo, ako sana ang sulamenting para simba. They don't want to come to God. And we ask, is this a failure on my part as a Christian? Failure ko ba ini bilang Katoliko na dai ko naaagdaan bilog kong pamilya? Gusto ko man kuta na bilog kaming pamilyang sumimba, pero habo man sumabay sa kuya. How are we to look at this pastoral need? Tinatawan po kita kan ebanghelyo ngunyan, nin paagi tanganing sabuton ini. An kagurangnan, sinubol ang disipulos, asin ang tugon niya, sa paglakaw nindo, dai magdaranin anuman. You are not to carry anything save for one thing. What is it? Peace. Katuninongan. Sabi niya, magduman kamo sa mga harong, aragdahon nindo na magtubod sinda sa mahal na Diyos, pero dahil nindo pagdagitan, dahil nindo pagsabihan, oy, magbarakli na kamo, mga parakasala, mapa-impyerno kamo gabos. Bako, yan ang tugon kan kagurangnan. Rather, he said, when you visit homes and families, you tell them, peace be with you. The first point, the touch point in visiting people whom we want to invite is peace. Nata, peace. Di ba pwedeng piriton misinda, kagurangnan, goyodon misinda, pasimbahan? Di po pwede. Dahil ang tunay na konversyon ning puso, ining pagbabagong buhay, di mo po ini pwedeng piriton. Tama po. Di ka pwedeng makipagdebate sa sarong tao, dangan pagkatapos kan diskusyon nindo, you will expect this person to come with you to Mass. It doesn't work that way. Bakong arog kaiyan ang puso kan tao. Sabi po kan pastoral psychology, people change when they feel safe. I'll repeat that. People change when they feel safe. People open their hearts when they no longer feel attacked or judged. Kaya lang ang problema sa tuya kung minsan, pag iniimbitarantan sa tong mga tugang, maiinot ang pandagit, ang pagsermon, ang panunumbat, and we begin to label them. Sabi, ikaw daw magburubakli ka para inom, para sugal, para sambay. And we put names on them. Kung ika po ang tatratuhon nin siring, magusto ka pong umiba? Of course, sasaraduhan ka nin pintuan, balak ka dyan, sisay man ang mamuyang umiba sa tawong nandadagit sa iya. Pero kung katuninongan ang kapinunan, kung mapuon sa mabuot na imbitasyon,
Paluway-luway man pong naglulumoy ang puso, nagtitiwala sa satuya, lalo na pag nahihiling ninda na may marhay na epekto ang pagsimba. Ay takunday man pong epekto, masabi iyan, ika nga ni, duro Domingo pa simbahan, pangit man ang ugali. Ika nga ni, duro Domingong simba, wala man akong nahiling na pagbabago, day ako maiba sa imo. Therefore, ang hinaapod sa satuya, iyon nakitango na ang maging enot nga saksi. Ang imbitasyon po sa satuya is not the result of the invitation, but our faithfulness. Dahil na po ngo na mahalaga kung wara sindadigdi. Ang mahalaga, yaon po kamo. And the invitation of the Lord for us is to be faithful. Tanganing pag-ulikta, magdanay po kitang mabuot, mahihirakon, nagpapatuninong kan harong, kan pamilya. And that is our entry point. Asin kung sarong aldaw, magsupang, magtubo man ang mga pisog na itinanumta, dailugod kita makalingaw, na ang nagbukas kan puso ninda, iyo ang katuninongan. Let us pray in this Mass for our brothers and sisters whom we desire to bring to God. Let us pray that we may be peace-loving and peacemakers. Nagdadaranin katuninongan sa harong, bakong para pakiiwal, bakong madadagiton, saksi kan pagiging Kristiyano. Tanganing ang satuyang mga tugang, madagkata, pasiring sa simbahan, pasiring sa mahal na Diyos. Tindog po kita, and in response to the Word of God, ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dahi nahihiling, asin sa sarong kaguranan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daily na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga asin sa satong kaligtasan. naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila man hulikan sa Kristo. Asin na ni tao. Ipinangako pa sa krus para sa to, kapanan ni Poncio Pilato, nagtios lagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway ng babalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, sa iya kaiba ka nama, asin kan aki sabay, sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paging mga profetas, asin sa saro, banal katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay na maabot na panahon. Amen. Darahon ta sa mahal na Diyos ang satong mga kahagadan, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganan ang gabos na paratubod kan simbahan, makasabot na sa indap, ipinaapod kan Diyos na magpalakop, kan sa iyang kahadean and katuninongan sa kinaaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing bilang sarong komunidad, urog niya tong mapahalagahan, ang pagngapodan, na magharubay kan marahay na bareta sa tuyang mga katarait, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang mga paraoma na naglalapigot sa pag-ugma, mawarasanin marahay na panahon asin masaganang ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga nasasakitan sa buhay, makasabot na ang Diyos na nagmamakulog sa inda, huli kan pagmangno kan sa indang mga pamilya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang pagkamuot, asin pakipagkatuod sa buhay kan mga gadan,
Mamburak sa buhay na daing kasagkuran, ipamaibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Pakigirumdum po sa silensyo an sa indong mga personal na pangangaipo, lalo na ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji, hasinan mga tawong buot tang maginharani sa Dios. Langit nun na Ama, pakitabangi kaming maugmang makihiras sa gibo mo, nin pagpalakop kan sa imong ebanghelyo, sa paagi kan sa muyang pagkabuhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Idinudulot niya mo at aragasin at tinapay. Maring maging makanod, lingguhan na mayroon ka sa koran. Hapon mo kagurangan, asa mo'y tulot kunyan, nandangan sa muyang pagkahon, sasain mo asin sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Ako ay manlugod kan kagurangnanan atam sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para mas sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo arualdaw sa gawi nin langit nun na buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Iniitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin kami naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami oroaldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing sagkod. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus hali sa mga gadan, kami man naglalaom na papapasamo ang misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya, kaiba kan gabos na angheles, naguumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni Nangako, ang langit na sinagang, ano ka sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan. Malalaman niya digdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabon nin gabos na kabanalan,
Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayniyan kalis kan sa kuyang dugo, kan ba ko asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, Kagadan mo kakurangan, hindi na makarehan niya mo. Ang pagkakuhan mo iwan, di pinabahayag. Sa kuna ikaw magdadong. kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, kan gabus na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo sa to, kan kita aki pa. Magkatunga, kahade
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulit na sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, silingan ang kaurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. nagtutubod na katuninongan ang nagbubukas kan puso, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan at kinaban. Kahiraki kami. Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan at kinaban. Kahiraki kami. Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan at kinaban. Tawid kami, ngunit kataninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, katuninongan kan sa tuyang puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan baka akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naas na asin akong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Lord po ang gabos para sa pamibi sa Hobileo. Amang langit nun, ang pagtubod na inaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa moyang tugang, asinan kalawinin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaliwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadian mong madatong. An sa imong grasyang magbago sa mo, na kami day mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta, ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daw gonan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman, an biyaya kan Hobileo magpakaliwat sa mga peregrino in paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan in langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos, sa imo sa moyang Diyos banal sagkod paman, ang kamarawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, warasan sa mo na mga napano nin kadakol na atang,
na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Tukaw po. po ang gabos para sa nagkapirang paisig. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pro seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 38,839 pesos asin 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 3,417 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po 7,804 pesos asin 45 centavos para po ini sa Ovolum Sancti Petre. Salamat po sa nagpapadagos dindong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kan bulan na Hunyo hali sa Tada canisters, igwang total na 44,315 pesos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuhaon sa opisina o sa mga tao sa likod ang Tada canisters, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulanin Hulyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa Hulyo 7, sagkod 9, aldawnin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigo po ng Triduo Masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pag-aaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Sa mga maot po magbakalin souvenir items, arog kang t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Siring man ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ng Legazpi magkakaigwa nin One Boys Part 2 dinner concert for ACAS sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center, LC3. And proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation in bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maawat po magbakalin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Anonymous 2,000, Duwang Anonymous 1,000, Anonymous 900, Duwang Anonymous 500, Roderick and Ernest Dilavin 500, Eden Morante 400, Diyos mabalos po. Kan nakaagi pong July 1, digdi sa tuyang diocese, nagkaigwa po nin Turukal, minor reshuffle, kan mga padi, asin digdi sa tuya, linipat na po si Father Kevin Fonasher. He is now serving at the Padre Pio Shrine, dyan po sa Rawis. Bilang kapalit, ang kaibahan ta po ngunya na padi sa rosa sa tuyang mga retired priests na naglilingkod man, nagtutukdo dyan po sa tuyang college seminary sa Sipi, Daraga, Albay. Ang ngaran niya po, Reverend Father Antonio Peralta. You will be seeing him in some of our masses. Ang apod po sa iya, Father Tonton. Ako unta po siya, siring kan pag-ako takan sa tuyang mga nakaaging mga padi. Salamat man po sa Indogabos sa aktibong partisipasyon ngunyan na hapon. Thanks to our online community and thanks to our servers here at the altar. In particular, ang sa tuyang mga kaakian na naglingkod bilang lector, collector, asin choir. Bilang apresyasyon po sa inda, asin sa mga adulto na naggigiya sa inda, pwede pong palakpakan ta sinda. Salamat sa Indo, our children, and also our youth. Nakaiba na po ninda sa ministry. Kindly rise now. An kagurangnan mapas sa Indo, Asiso sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, darahon an katuninongan sa kapwa. Salamat sa Diyos.